إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. وأمرهم شورى بينهم, бохуш болу хьехам бу вай, Дала мукъалахь. وأمرهم, церан болх, бусалба нехан болх, АллахӀций, пайхамарций иман диллина болчу нехан болх, شورى بينهم, дагабовлар ду кхунна вовшах, совет кхоллар ду кхунна цара. أهمية الشورى, и шура, и дагадовлар, и чӀогӀа оьшуш хӀума ду иза бусалба нахана. И хуьлийла веккъа цхьа бусалба саг а, я дуй хьуна цхьа муджтамаӀ хуьлийла, общество хуьлийла иза. ШозлагӀа дерг, الشورى هي نظام الإسلام المتكامل. Шура боху и хӀун ду аьлча, и Делан низам ду кхунна и боху, бусалба нах шайна юккъехь леладан дезаш, тӀаккха кхочуш долуш долу низам ду кхунна, бусалба нах и леладахь. КхозлагӀа дерг, башхалла хуьлу техьа бусалба нехан шура, бусалба нехан советтаний, демократийн советтаний я коммунистийн советтаний. ТӀаккха доьалгӀа дерг, الإسلام يحترم العقل, бусалба дино хьекъал лоруш ду аьлла гойтуш ду окху шура бохуш долчу хӀумано, совет бохучо бусалба нехан. ПхоьалгӀа дерг, ثمرات وفوائد, хӀун пайдаш бу, хӀун стоьмаш бу оцу советах хуьлуш бусалба нахана. ТӀаккха ялхалгӀа дерг, معاناة بغياب الشورى, хӀун бала хуьлу бусалба нахана, хӀун бала боху царна тӀе, хӀун таӀзар доху цара, шаьш шайна деш долу таӀзар бусалба наха шайн куьйгашца бохам бо, и шура бусалба нахана юккъехь ца хиларца. ТӀаккха ворхӀалгӀа дерг, الرسول يستشير أصحابه, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, Делегара геланча волушшехь, Делегара кхаъ баьккхина волушшехь, пайхамар волушшехь, хьекъална кхочуш волушшехь, шен асхьабашца дагаваьлла бен ма хӀума деш ца хилла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ай, бусалба нах, вайна хаа деза, и Ӏибадат дуй, и шура бохург. Далла деш Ӏибадат ду и бусалба нах цхьанний шайн вопрос решать деш. Муьлха вопрос решать деш ду уьш? Дац цигахь дуьйцу шурахь Делан дин низамехь хила деза бусалба нах, я хила ца деза аьлла, и вопрос обсуждать деш дац. Я дуй хьуна, пхи парз тӀехь ду вайна или дац аьлла обсуждать деш дац совето. Кхидолу суннаташ дерг обсуждать деш дац шура, совето обсуждать деш дац. Дала бакъо ца елла царна, Делан дуьхьал, Далла дуьхьал болчарах хир бу уьш, Делан низаман дуьхьал болчарах хир бу уьш, и кхераме нах хир бу уьш тӀаккха, нагахь санна цара и хӀумаш обсуждать дахь. عباد الله, хӀай Делан лайш, يقول الله سبحانه وتعالى, АллахӀ боху Къуръан чохь: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Сурату Шура чохь ду шуна иза, 38-гӀа аятехь. АллахӀ سبحانه وتعالى и шура бохуш долу и Ӏибадат, жамаӀи, коллективный Ӏибадат ду иза. И жамаӀи долуш долу Ӏибадат Дала хӀокху аятехь цхьаьна далийна, мичахь далийна? والذين استجابوا لربهم. Дала бохучун жоп делла болу бусалба нах, боху Дала. Жоп далар АллахӀ бохучун Ӏибадат ду. وأقاموا الصلاة, ламаз дӀахӀоттадеш шайн арканашций, шайн бехкамашций. Цу юккъе далийна Дала, цу аятехь далийна шурах лаьцна. وأمرهم شورى بينهم. Делан болх ма бу, тӀаккха оцу лайний болх ма бу, шайна юккъехь шура еш бу уьш. Делан балхах ду, Дала вайга омра дина-кх вайга шура е аьлла, дагадовла аьлла, шайна юккъехь. ومما رزقناهم ينفقون. Иштта сагӀа луш долу хӀума Дала цу юккъе далийна и шура, оцу Ӏибадаташ юккъе далийна и шура бохуш дерг дагадовлар вовшах. لقد قرن الله سبحانه وتعالى الشورى في هذه الآيات بالعبادات الجلية وعظيمة كالاستجابة لله والصلاة والصدقة، مما يدل على أن الشورى عبادة كسائر العبادات التي أمر الله بها. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية، имам Ибн Касирс бохура аятан тафсир деш хенахь, وأمرهم شورى بينهم бохуш долу аят маьӀна доккхуш: لا يبرمون أمرا حتى يتشاوروا فيه. Цхьа а хӀума бусалба нах ца до, вовшах кхаьчча шайна юккъехь дагабевлла бен деш дац бусалба нах. Амма шайн тоба къастайна, кхечу тобанах тӀаккха бусалбанийн гӀуллакхана арабевлла бац уьш. Шайн тоба гӀуллакхана арабевлла бу и нах. Шайн тоба чӀагӀъян гӀерташ, шайн гӀуллакх чӀагӀдан гӀерташ. يقول الإمام ابن كثير رحمه الله في تفسير هذه الآية, юха боху вай: لا يبرمون أمرا حتى يتشاوروا فيه. ليتصاعدوا بآرائهم في مثل الحروب وما جرى مجراها، كما قال تعالى: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. ولهذا كان عليه الصلاة والسلام يشاورهم في الحروب ونحوها ليطيب بذلك قلوبهم. Ибн Касирс далийна ду шолгӀа том чохь 211 страница. ТӀаккха Ибн Касирс вайга баха: ليتصاعدوا بآرائهم, цаьргара мнениш хьаэцархьама вовшах кхета и шура. Мнениш предлагать до цара, муха хир дара техьа, бусалбанийн гӀуллакх толур муха дара техьа аьлла. ТӀемангахь хуьлийла иза, я маьрша заман чохь хуьлийла иза, бусалба нах цхьанне а диалог ян хууш хила безаш бу бусалба нах бу уьш. Кхетам болуш бу бусалба нах бу уьш. وما جرى مجراها, иштта оцу некъа лелаш дерг. АллахӀа Къуръан чохь боху: وشاورهم في الأمر. Делан элчанга омра дина боху Дала: وشاورهم, и хьашт воцучехь Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьекъал кхочуш долушехь, цхьаннега хьашта воцучехь, Делегара душ охьаеа долушехь, Къуръан и суннат, Дала цуьнга боху: وشاورهم في الأمر, цаьрца дагаволийла хьайн белхахь. فإذا عزمت, хьо нагахь санна, чекхвелла-кх со, хӀара дийр ду-кх ас аьлла, ахь решить ца динехь, боху Дала, فتوكل على الله, Далла тӀе болх биллахь тӀаккха боху. ولهذا, цундела Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала аьлла дела шега, шура еш хилла шен асхьабашца царна: عباد الله, хӀай Делан лайш, إن الشورى هي نظام إسلامي متكامل. Делан низам ду шуна иза, и шура боху, и Делан низам лардан дезаш бу бусалба нах дӀакхаьччехь, جعل الله أساسا ودستورا للحكم الإسلامي. Дала дина асас, бух бу кхуна, конституци ю кхуна бусалба нехан, хӀун ду иза? Дера ю-кх шура. Башхалла хӀун ю хьуна, исламский а йоцуш шура, бусалба нехан шура а йоцуш, кхин йолу совет царна, бусалба нехан советани хӀун башхалла ю цу юккъехь? Бусалба нехан совет юкъа бохуш хенахь уггаре дика нах бина бац. Дала хаьржина, Дала къастийна болу дика нах шен сифаташ царна уьш бина бац, бусалба нехан шура юкъа боьхучу. Амма керста нехан, демократический олий цунах, я коммунистический олий цунах, цу юкъа боьдуш а, къорза а, тӀаккха боьха а, керстанал долуш а, боьха нах а боьду цу юккъе. ТӀаккха цара решить динарг хуьлуш ду оцу бусалба нахана, нагахь санна бусалба нах хӀаъ багӀахь, Делан низам доцуш кхечу низаман. ТӀаккха дакъаза болу и бусалба нах шайна тӀехь керстанал хаьржина дела, шайн харжам царна цара бусалба нах дакъаза болу уьш, тӀаккха Дала лардойла вай цунах. فنظام الدولة الإسلامية, бусалба нехан пачхьалкхан низам муха ду аьлча боху. في عهد النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элча волу заман чохь. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волу заман чохь, тӀаккха дуй хьуна, нагахь санна ницкъ ца кхочуш, цхьа бусалба нах, цхьана махкахь уьш нисбеллехь, керста махкахь уьш нисбеллехь, керста нах болччохь нисбеллехь, керста нахана кӀелахь нисбеллехь, церан низамехь нисбеллехь, бусалба нах и бохург дац, шайн дагца, шайн маттанца тӀелоцуш ду. Керстанал хуьлуш ду шуна, Делах валар хуьлуш ду шуна, дагца тӀелацарций, маттаца мукӀарло дарций, дегӀан меженашций, Делах волуш шу шуна, Дала лардойла вай. И Ӏакъида ахӀлу сунна вал джамаӀи иман ду шуна иза, Дала лардойла вай цунах. Ницкъ ца кхачахь, Ӏад Ӏа беза бусалба наха, гӀуллакх доцург ца лелош. ТӀаккха Делан элчан низам, халифаша цул тӀаьхьа хилла долу низам хӀун ду? هو نظام الشورى, совет ю-кх, избранный болчу нахах, къаьсттина хаьржина болуш болчу нахах, уггаре дика болуш болчу нахах, оцу нахана юккъера цара кхуллуш хилла и низам. ТӀаккха хьаьнна тӀе тевжина? Къуръанан, Делан элчан суннатан, уггаре цӀена къамелан. Хьеннаг ду хаза къамел, цӀена къамел? Делан къамел ду-кх, Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел ду-кх. Цу тӀе тевжиний бай, совет еш ца хилла цара, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баьхкина болу халифаш. كان العدل والإنصاف هو السائد. Цу тӀе тевжина дела, цундела ду нийсо, бакъо тӀеелла хилла-кх, эла хилла-кх и бакъо бохуш дерг. Эла хилла-кх и бакъо бохуш дерг. Зудчун, майрачун юккъехь нийсо хилла-кх, доьзална юккъехь нийсо хилла-кх, пачхьалкхехь нийсо хилла-кх, лулахошца нийсо хилла-кх. Цундела, хӀай бусалба нах, وكانت الأمور تسير على خير كبير, доккхачу ниӀматехь, доккхачу дикачу хӀуманехь хилла бусалба нах. Иштта уьш Ӏар, оцу меттехь Ӏар, реза а хилла, тӀе а лаьцна и низам, Делан низам, бусалба нехан Ӏибадат лоруш хилла-кх иза. لأنها اتخذت على هذا الأساس أساس الشورى. ХӀунда аьлча шуран тӀе а тевжина кхоьллина ю-кх цара иза. إن هذا النظام العظيم، نظام الشورى في الإسلام، مكن الأمة وجعلها في صاحبة السلطان. Умматана султанство хилла-кх цундела, пачхьалкх хилла умматан, уммата шен пачхьалкх йолуш хилла цундела. فلا يتخذ الحاكم أو أميرا قرارا إلا بمشاورتها وأخذ رأيها. Амиро, паччахьо бусалба нехан шегара хӀума олуш ца хилла-кх, шегара дуй хьуна, ша-ша дуй хьуна решение еш ца хилла-кх оцу паччахьо, умматица дагаваьллий байн. Хьалха волуш волу саг иштта бен бакъо яц цуьнан. ТӀаккха, وجعلت السلطان ينظر إلى نفسه إلى أنه مجرد وكيل عن الأمة. Цундела султан, цуьнан хӀун хеташ хилла оцу султанана, дера хеташ хилла, ша умматах векал ву аьлла, шен умматан дезарг дуьйцуш ву ша аьлла, иштта хилла цу заман чохь султан или паччахь бусалбанех. ينظر إلى نفسه, ша церан хадим ву-кх, ша оцу умматан гӀуллакхе араваьлла ву-кх аьлла хеташ хилла, делахь тахана арабовлуш къовла дай а ма бай бусалба нахана юккъехь, шаьш ша умматан гӀуллакхана хьовсуш бу а бохуш. إلا بمشاورتها وأخذ رأيها. Цаьрга хаьттиний бен ма аравер вац шуна иза, нагахь санна нийсонан тӀехь волуш волу саг. ТӀаккха ونائبا عنها، ولا يحق له أن يستبد بالرأي. Шегара хӀума ала, шегара хӀума дан йиш йоцуш воций хууш ду цунна тӀаккха. أو يتصرف بهواه بعيدا عنها. Шен дегӀан марзонна тӀаьхьаваза йиш йолуш воций хаа дезаш хуьлу цунна тӀаккха. ТӀаккха فغاب الظلم, цу меттига иштта хилчахь и саг а, и хьалхаваьлла волу саг а, и шура а, царна хаьа и шура кхоьллина ю къомо, къоман юккъе ара йолуш и шура. Оцу шура юккъехь болуш أهل الحل والعقد олу цара, люди силы и власти олу царах. Цара хӀоттуш ву тӀаккха шайна юккъехь и паччахь бусалбанех. Цара динарг бен ма низам дац царна. Цара стен тӀехь деш ду и низам, уггаре хаьржина болчу наха хӀун низам ду царна деш дерг? Делан Къуръан, суннат тӀехь дӀахӀоттийна долу низам ду иза. ТӀаккха цундела зулам дӀадолу царна юккъе боху оцу бусалбачу нахана юккъера. ТӀаккха керста нахана зулам дийр дац цара. Керста наха са дика хир бу уьш, бусалба наха са дика хир бу уьш. Делан низам иштта ду. Хьайбанца дика хир бу уьш. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла, жимма масал далийр ду вай. Ӏуьрга чу хьатӀа ма туьйлийла аша аьлла. Цу чохь зингат хила там бу, цу чохь текхарг хила там бу, цу чохь жин хила там бу, и цхьа Делан низам-м тоьар дара вай лелийчахь. Бусалба наха лелош дац, я керста наха лелош дац низам. Делан низамехь шадерг ду охьадиллина. ТӀаккха, хӀай бусалба нах, وخائن للأمة хир ву шуна иза нагахь санна, وصار الناس ينظرون إلى المستبد بالرأي أنه خائن للأمة. ТӀаккха ша шегара хӀума лелош волу саг ша хьалхаваьлла ву бохуш волу, бусалбанех уммато хьалхаваьккхина воцуш и хилахь, бусалба нахана хуур ду тӀаккха и ямартло ву аьлла. ТӀаккха цуьнан ша а гур ву, ша ямартло ву аьлла шен умматан. Ай шен къоман, я шен бусалбачу нахан умматан. Цуьнан хьала, цуьнан тӀехь дерг хӀун ду, масъулиятан жоп далар ду кхунна Далла хьалха а, тӀаккха шен нахана хьалха а. ممارس للطغيان, нагахь санна вацахь и Делан низам лардеш, хаийла шуна и тиран вуй иза боху. ممارس, практиковать деш ву иза тирания. الذي يفسد البلاد والعباد. Оцу тиранияс хӀун деш ду аьлча, нах хӀаллакбо цо, пачхьалкхаш йо цо. فالشورى, шура хӀун ю аьлча, Делан низам, هي المنهاج الصحيح, нийса некъ бу-кх иза, والطريق القويم, чӀогӀа некъ, нийса некъ бу-кх иза, الذي إذا أرادت الأمة الصلاح والخير فعليها أن تمشي عليها. Нагахь санна умматан лаахь цу тӀехь дӀадахка, и низам бен дан а дац оцу умматан. ТӀаккха وتتخذه نظاما لحكمها. ТӀаккха и низам лоцу цара шайна юкъахь хьукм дарна а. وتتخذه نظاما لحكمها وتطالب بتطبيقه في واقعها. ТӀаккха шен вакъиӀахь, шен хьолехь дуьйна хьожу-кх и уммат, дӀакхаьчча шайна юкъахь и совет лелае хьожу-кх и бусалба нах. لأن المجتمع الإسلامي لن يتناسب معه أي نظام آخر غير النظام الشوروي. Бусалбанех муджтамаӀан, обществон мегар ма дац кхин низам а, Делан низам доцург. ХӀунда аьлча Делан китаб йоцург цара мегаш ца хилчахь бусалба нах, Къуръан бен дац тхан аьлла тӀелаьцна хилчахь, тӀаккха Делан низам бен дац тхан аьлла тӀелаца дезаш бу уьш. И бохург ду иза, цо Къуръан бен къобалдеш дацахь, суннат бен къобалдеш дацахь. ТӀаккха فقد جربت الأمة النظام الوطني. Народный дуй хьуна собрание хьовсина уьш, уммат. وباد, дӀаэлира и боху, дӀаяхара иза. وجربت النظام الشيوعي, коммунистический низам, порядок хьовсина уммат, гина царна иза дӀаелира. ТӀаккха иштта социальный делаш, иштиракия олу оцунах, капиталистический, иза а дуй хьовсина уьш, и капитализм вукъ ца хилла цунах. وانتهى. وجربت النظام الديمقراطي العلماني فثبت فشله وظهر عجزه. ТӀаккха демократический низам хьовсина уьш бусалба нах, цхьанна а метте чекхдолуш дац иза. Бусалба нахана бусалба дин низам бен мегаш доций хаьа бусалба нахана. Бусалба нахана къаьркъа мегаш доций хаьа бусалба нахана. ТӀаккха къаьркъа мегаш ца хилча вайна, бусалба нахана, тӀаккха Дала вайна доссина делла хи ду, стигалара Дала доссина ду вайна и хи, и рицкъаш Делегара ду вайна. ТӀаккха и низам а вайна Делера дуй хаа деза вайна. فلن يصلح لها إلا النظام الشوروي الذي صلحت به أول هذه الأمة. Цундела хьалха дӀадахана долу умматан мегарг бен ма мага дезаш дац хӀокху умматана. ТӀаккха إلا بما صلح به أولها، لأنه نظام وحيد القادر على إيصال رسالة الإسلام الحضارية إلى كل أمم. ХӀунда аьлча цивилизация, бусалба нехан цивилизаци хӀун бохург ду дӀакхеталур дац хьуна цуьнгахула а байма, Делан низамхула а байма. وإصلاح, тӀаккха, وهو بداية الخير لكل تغيير وإصلاح تنشده الأمة وتزيده. ТӀаккха цу меттехьа и уггаре хьалхе йолуш корта бу кхунна, вай дерриге дикачу хӀуманна тӀекхача вай гӀерташ далахьа, бусалба нахана юккъехьа совет хила езаш ю кху миччанхьа дӀакхаьчча. ومما يثير الدهشة والعجب أن يساوي البعض بين الشورى والديمقراطية، ويرى أن الشورى هي ديمقراطية والديمقراطية هي شورى. Цхьаболчарна хӀун моьтту? Шура и демократи ю моьтту, совет и демократи ю моьтту, и демократи и совет ю моьтту. Яц, валлахӀи, яц, валлахӀи. Бусалба нехан совет юкъахь Дала, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, куцнаш дийцина къастийна болу нах бен бац шуна цу юкъа боьдуш. Амма вукхана юкъа боьдуш, муьлхха сага юкъа воьдуш ву-кх, цӀена валахь, боьха валахь, Делан мостагӀа валахь а, тӀаккха дуьйна Къуръан дагада а магор ду, тӀаккха дуьйна Делан элчанна ле а магор ду, тӀаккха дуьйна Делан элчанна тӀекховда, цуьнан сий тӀекховда а магор ду, и ду шуна Делан низам долчу кхин низам. ТӀаккха Дала лардойла вай цунах. فالشورى نظام إسلامي جاء به دين الإسلام الحنيف. Дела цхьаъ веш долу низам ду шуна и шура, и совет бусалба нехан. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг бусалба нахана мутанакъид долуш долу хӀума леладан мегар дац бусалба нах. Шайн динан эшам хуьлуш долу хӀума леладан мегар дац бусалба нах. Варийлаш, بارك الله فيكم. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة. Дийца дехдойра, яздина дехдойра. بارك الله فيكم. الحمد لله، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل. أما بعد، إن الإسلام حينما أمر بالشورى, бусалба дино вайга омар динчу хенахь, Дала тӀедиллина Ӏибадат ду-кх жамаӀи олу цунах, общественный Ӏибадат и хилча, и совет кхолла аьлла вай хилча, وحث عليها ورغب فيها، فإن في ذلك دلالة واضحة على تقدير الإسلام للعقل. Бусалба дино хьекъал лаьрна ду шуна. Оцу хьекъалш вовшах а кхетий, къаьсттина нах оцу къоман юккъера вовшах а кхетий, оцу къаьсттина болчу наха уггаре дика йолуш йолу раъй олу цунах, мнение олу. ТӀаккха и мнение дуй хьуна шайна юкъахь кхочуш хьовса, уьш уггаре гӀолехь йига динанна а, вай дахарна а гӀоле хир долуш. ТӀаккха бусалба дино лаьрна ду хьекъал, цундела ду шуна иза и шура боху. واعتراف بشخصية الفرد والمجتمع. Бусалба дино лаьрна ву шуна хӀора саг. Дала лаьрна ву шуна хӀора саг. ХӀора муджтамаӀ, хӀора общество АллахӀа лаьрна ю шуна, سبحانه وتعالى. АллахӀа Къуръан чохь боху: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد كرمنا, Дала Ша лаьрна боху, بني آدم, Адам тӀаьхьийна. وحملناهم في البر والبحر. Ша уьш лела а бина боху Дала. Лаьтта букъа тӀехь а, хӀордан чохь а Дала Ша царна рицкъаш а делла боху дикачарах. Иштта, хӀай бусалба нах, вайна хаа дезарг хӀун ду? Вайна хаа дезарг Делан низаман доцуш, кхин низаман вай тӀекхийда вай бакъо йоций. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь боху вайга, вай кхин низам харжахь, Делан низам доцуш: أفحكم الجاهلية يبغون؟ Делан хьукма а доцуш, Делан низам доцуш, Дала бохуш волу совет йоцуш, кхин харжа волу хьо тӀаккха? أي أفحكم الجاهلية يبغون؟ Делан хьукма а доцуш, джахӀили хьукм дезаш дуй хьуна боху ислам дин далале? Кхин хьукм деза хьуна, кхин дерг хоржу а боху Дала, бехк боккхуш. ومن أحسن من الله حكما, Делера а гӀолехь мила хир ву хьукман? لقوم يوقنون. Дог тешам болчу нахана, иман диллина болчу нахана Делан низам доцуш кхин низам бусалбанийн хила йиш йоций хаа деза вайна. Я и нагахь санна бохуш валахь маттаца, да, Делан низам хила деза вайна, лелош дерг кхин долуш. Дог тешар кхин долуш валахь, хаийла шуна и керстанал лелош саг, мунепкъ саг вуй иза, дуьйцуш ша бусалба ву а бохуш, чудиллина керстанал долуш. Нагахь санна Делан низамал гӀолехь низам ду бохуш валахь. Я харжам балахь цо. صبغة الله боху АллахӀа суратул Бакъара чохь. ХӀара суратул Маида чохь дара шуна. صبغة الله, Делан дин. Муьлхарг ду Делан дин? Ислам. ومن أحسن من الله صبغة. Мила ву гӀолехь Делан дин, Делан низамал гӀолехь дерг вайна кховдош, мила ву вайна гӀолехь? ونحن له عابدون. Вай ма ду АллахӀан лол деш, хӀинццалц лол деш хьадогӀуш ду вай, амма ламаз деш лол до вай, юха дуьйхьа хьуна низам, кхидолу низам хила деза аьллачу хенахь вайна, вайна хаа ца деза, муьлхарг харжа деза вай бусалба нах. Делан низам харжа деза. Делан дуьхьа низам уггар дика низам дуй, Дала шен лайш бовза а бовзуш кховдийна ду вайна иза. إن الذي لا يشاور أحدا, цхьанница дага ца волуш верг, ولا يتخذ الشورى مبدأ له في حياته, и совет ца кхуллуш верг, и советаца болх беш воцург, هو واحد من اثنين, шиннах цхьаъ ву кхунна боху. إما أن يكون شخصا عشوائيا, то есть анархи лелош, бардак лелош, хаос яхийтуш ву и бусалба нахана юккъехь, барт бохуш ву и бусалба нахана юккъехь. ضعيف الشخصية, гӀийла саг ву иза. غير مبال, бала кхочуш вац иза. لا تهمه السقطات والعثرات التي يقع فيها, шегара долуш долу гӀалаташна бала болуш вац и саг. وإما أن يكون شخصا متكبرا, я куралла йолуш волу саг ву-кх шуна иза боху. مغترا بنفسه, ша-шех хьехавелла саг ву шуна иза боху. يرى أنه أرجح الناس عقلا وأفضلهم قرارا. Цунна хета хьуна ша уггаре гӀолехь ву хьекъална. Цунна хета хьуна ша уггаре чӀогӀа вынести йо-кх ша решение аьлла. ولذلك فلا حاجة له في مشاورة غيره ممن يراهم في نفسه أقل منه تفكيرا وأضعف رأيا. ТӀаккха кхиберш лахара хета цунна, ша лекхара хета цунна, или тобанна хета, я тоба хуьлу церан. وهذا هو المنطق الفرعوني, и логика фараона ю шуна иза. И логика фараона ю шуна, фараоно лелийнарг леладан воьдуш бу шуна, нагахь санна иштта и лелош берш балахь. إما إمام المتكبرين, фараон мила ву? Имам ву шуна, куралла йолуш болу нехан, шаьш лакхара хеташ. الذي كان يقول, цо олуш дара-кх, Дала боху Къуръан чохь, цо аьлларг: ما أريكم إلا ما أرى. Ас шуна гойтур ма дац шена гуш дерг бен. Ша шуна дуьйцург и бен хила йиш йолуш дац боху цо. وما أهديكم إلا سواء الرشاد. ХӀара некъ бен баа бац шуна, хӀара бу шуна нийса некъ бохуш, ФирӀавно кхийдош хилла цара Делан некъ а битина. ТӀаккха цундела Дала лардойла вай ФирӀавни некъах. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина, тӀаккха Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарехь хилла масалш ду сан кхузахь шорта далуш. ХӀара нагахь санна бусалба дин совет яцахь бусалба нехан дакъазло ю шуна иза, хӀаллакьхиларна ду шуна иза бусалба нехан общество, бусалба нехан жамаӀат, бусалба нехан уммат. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь боху Делан Элчанна хьокъехь лаьцна: فاعف عنهم, царна гечделахь, къинхетам белахь царах. واستغفر لهم, гечдар дехалахь, وشاورهم في الأمر, асхьабаш дагаволуш хилалахь боху Делан Элча волуш. في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله, ахьа решить ца динчул тӀаьхьа Далла тӀе болх биллахь, إن الله يحب المتوكلين, АллахӀа дукха беза хьуна Далла тӀе болх биллаш болу нах. Иштта, хӀай бусалба нах, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагаваьлла-кх гӀазот Бадр. Бадр гӀазотинга арадовлий вай аьлча, дагаваьлла шен асхьабашца, бусалба нахаца дагаваьлла бен ца дина цо. Иштта гӀазватул Хандакъ, Хандакъехь Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дагаваьлла бен ца дина шуна цо иза. ТӀаккха кхидолу гӀазоташ Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш дагаволуш хилла. Общественный хӀума делахь иза, массаьрца дагаволуш хилла иза. Зударшца а, берашца а дуьхьал, баккхий нахаца дагаволуш хилла иза. ХӀунда аьлча и тӀедогӀуш долу хӀума массарна тӀедогӀуш долу дела. Амма кхидолу хӀума делахь, и шен семейный хӀума делахь, шен доьзал хьакхалуш долу хӀума делахь, къаьсттина дагаволуш хилла Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏелица а, Зайдица а, радияллаху Ӏанхума. Иштта дуй хьуна шен зударш хьокъехь, зударш дуй хьуна шайна развод ло, зударш шайна дуьне дукха деза, алсам дуьне дезара шайна аьлча, Ӏаишас, Хьафсас хьовзийначу хенахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна дезаш хилла дуьне, дуьненах долуш долу хӀуманаш алсам дезаш хилла царна, цхьа жимма алсам, оцу йолчу недостаткалла алсам, кӀезиг хилла церан кхача, цхьа жимма алсам доккхур дацара те Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла. Дала аяташ доссийна оцу хьокъехь лаьцна. АллахӀа Къуръан чохь доссийна аяташ ду шуна оцу хьокъехь лаьцна, вежарий. Оцу аяташехь Дала выбор е боху оцу зударшка, ала боху, харжам бе. Харжам бе, Делан Элчанга дӀаала боху, шуна АллахӀий, пайхамарий эхарт деза, я дуьне дуьненан хӀума деза шуна аьлла. Асхьабаш Абу-Бакр, Ӏумар тӀевеана, церан дайша тӀебехкина, Делан Элчанна тӀе а хӀоьттина, холчу хӀоьттина шен зудабераш динчунна, оцу зударшна дезарг дуй хьуна. Кхетий шу, хӀун хилла? Дуьненах цхьа жима рицкъ сов даккхар. Хаза Ӏа лаьа царна, иштта Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, зударий болушехь. Дала харжам бе аьлла-кх, хӀун хоржу аша аьлла. ХӀун хоржу аша аьлла. ХӀокху меттехь АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша Ӏедале вуй гойтуш ву-кх. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏедале вуй гойтуш ву-кх. ХӀун хоржу аша? Ялсамани еза шуна, я дакъазло еза шуна аьлла харжам беш бу-кх. Цундела бусалба дин дац шуна, тирани йолуш дин дац шуна, харжам беш долу дин ду шуна. Кху тӀехь тоьар ду вай, массо а асхьабаша дагабовлуш хилла шуна, вай Деле доьху, субхьанаху ва таӀала волуш волча: اللهم اجعلنا من أهل الشورى, вай дойла АллахӀо шурах долуш долу нахах, и совет кхуллуш болуш нахах, и цхьанний АллахӀна Ӏибадат деш болуш нахах дойла вай советаца. ووفقنا لما تحب وترضى، وخذ بأيدينا إلى كل خير، وابعدنا عن كل شر، ولا تكلنا إلى أنفسنا إلى آرائنا طرفة عين. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم، والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم رد الإسلام، اللهم رد المسلمين إليك ردا جميلا. Вай доьху АллахӀе سبحانه وتعالى, Цо вай дерзадойла Деле, Делан дине хазачу кепара. Вайна дакъазло ца йоуьйтуш тӀе, вайна юкъахь бохам ца беш. Вай доьху АллахӀе سبحانه وتعالى, вай могуш боцучарна дарба лойла АллахӀа. Вай доьху АллахӀе سبحانه وتعالى, АллахӀа سبحانه وتعالى гечдойла вайна белла болчу нахана, церан къинхетам бойла. ТӀехьа долчу вайна АллахӀа гечдойла, къинхетам бойла. АллахӀе доьху вай, вай тӀаьхьенах ийманехь, исламехь кхиам болуш, кхетам болуш бусалба нах хуьлийла, вайх иштта хуьлийла. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. أقم الصلاة.